Film èmolaè kalabân nampèllaghi sapasang lakè binè sè anyama Rohit bân Preti, sè è dimma kalowarga rèya tarètan odi' è dâlem kabâdâ'ân sè sanget bhunga, sè sanget bahagia. Bahkan kalowarga rèya andi' sèttong ana' binè sè cè' raddhinna. Tapè è dâlem sadhâjâna kabahagiaan rèya tarètan, bâdâ sèttong masalah sè kadhâddhiyân è dâlem kalowargana Rohit bân Preti. Sè è dimma meskipun Rohit rèya seorang sutradara, tapè penghasilan sè èhasèllaghi bân Rohit rèya ta' cokop kaangghuy notobhin sadhâjâna kabhutona kalowargana. Akhèrra Preti pun nyoro Rohit kaangghuy nyarè lako sè laèn bhâi. Tapè è dinna' Rohit ta' ghellem bân berusaha ayakinnaghi binèna bahwa film sè teppa'na èghârâp rèya bisa sukses bân bisa madâteng hasèl sè sanget rajâ. Tapè Preti pagghun ta' parcajâ bân nyoro Rohit nyarè lako laèn bhâi. Bân akhèrra è bâkto malem, amarghâ Rohit rèya ta' ghellem nyarè lako laèn, è bâkto Rohit mènta jhâ'-panjhâ'ân dâ' binèna, è dinna' Preti ta' ghellem tarètan. Sèngkat carèta, è kadhâggu'eng, è bâkto Rohit ngater ana'na kaangghuy mangkadhâ asakola, è dinna' tarètan, Preti ternyata ajhânjhiyân bân orèng laèn sè ternyata Preti rèya ampon alamar lako kaangghuy abhânto ekonomina kalowargana. Bân ternyata Preti rèya alamar lako neng sèttong hotel. Preti pun langsung atemmo bân orèng sè andi' hotel jiyâ sè nyamana Tejas. Neng arè jiyâ kèya Preti langsung ètarèma alako neng hotella Tejas. Saamponna lèbât è roma, è dinna' Preti kalabân kabâdâ'ân senneng langsung acarèta dâ' Rohit. Tapè dinna' Rohit ta' patè senneng amarghâ Preti rèya ta' atotoran ghâllu dâ' Rohit. Make yourself comfortable. Thank you. Sèngkat carèta, è kadhâggu'eng tiba-tiba Preti èpanggil Tejas è bâkto alako, bân è dinna' tarètan Tejas atanya tentang statussa Preti. Preti pun ngako bahwa Preti ampon alakè jhughânan andi' ana', sedhengan Tejas ternyata ghi' buru rosak bân binèna. Bân ternyata tarètan secara diam-diam Tejas rèya lebur dâ' Preti. È sèttong malem, ternyata Preti bân Tejas rèya entar makan malam bersama. Sedhengan è roma, Rohit tè'-dântè'an, bâjâna molè alako, tapè neng malem jiyâ ghi' ta' molè alako. Rohit tè'-dântè'an bân ana'na, sedhengan Preti neng-senneng bân ebbhossa. Paya, paya. È kadhâggu'eng tiba-tiba Preti èajhâk bân Tejas kaangghuy entar dâ' lokasina pembangunan hotel sè anyar. Meskipun Preti sempet nolak, saamponna èpaksa bân Tejas, akhèrra Preti bân Tejas pun langsung mangkat dâ' lokasi pembangunan sè ternyata kennengnga jiyâ neng attas ghunong tarètan. È dinna' Tejas pun mènta saran bân pendapat dâ' Preti tentang lokasi rèya. Bân menurut Preti, arèya lokasi sè sanget strategis kaangghuy abângon hotel. Cocok kennengnga ta' panas, pemandanganna bhâghus, arèya cè' cocok. कोई बात नहीं sir. Bahkan Tejas bân Preti rèya sampè' malem neng la' jiyâ tarètan. Ketika Rohit nelpon Preti, telponna ta' èangka' bân Preti. Paya, paya. Akhèr tarètan cè' la nyama wâ'-duwâ'ân nga' rèya. Akhèrra sètan pun lèbât bân kadhâddhiyân adegan pu'-cipu' tarètan. Paya, paya. Telpon Rohit la ta' èangka' bân Preti tarètan. Preti pun molè è dâlem kabâdâ'ân sè sanget aromasa kalèro dâ' lakèna, tapè ternyata è dinna' Rohit ta' curiga sama sakalè dâ' Preti, sedhengan Preti è dinna' bâdâ è dâlem kabâdâ'ân sè bingung antarana mèlè lakèna cinta pertamana apa Tejas tarètan, karna ternyata Preti rèya andi' parasaan dâ' Tejas bânnè amarghâ mowa, tapè amarghâ dhunnya. È bâkto Preti tèdungnga, tiba-tiba Preti ollè WA dâri Tejas, sè ternyata Tejas rèya ngajhâk Preti bân kalowargana kaangghuy makan malam bersama è romana. Sè akhèrra è kadhâggu'eng Preti, Rohit bân ana'na langsung entar dâ' romana Tejas kaangghuy makan malam bersama. Bahkan neng malem jiyâ tarètan, Tejas rèya nabârraghi pènjhâman dâ' Rohit modal kaangghuy aghâbây film. Tapè dinna' Rohit ta' ghellem bân nolak pèssè jiyâ. Sampè' Akhèrra saamponna la molè, Rohit bân Preti pun atokar amarghâ arapa Rohit rèya mè' ta' narèma pènjhâman pèssè dhâri Tejas. È dinna' Preti pun aghigir dâ' Rohit, tapè Rohit ta' ghellem. Rohit tettep parcajâ bahwa hasèlla dhibi' ajiyâ lebbi bhâghus daripada mènjhâm dâ' orèng. Akhèrra Preti pun ngambul, tarètan. Sèngkat carèta, è kadhâggu'eng tiba-tiba Rohit ollè tabârân dhâri investor asing kaangghuy adânaè projek film Rohit. Tapè è dinna', tarètan, Preti ta' parcajâ karna la segghut kadhâddhiyân enga' rèya, tapè berujung kegagalan. È dinna', tarètan, Preti nyoro Rohit alako bhâi, jhâ' atoghuin dhâddhi sutradara film karna la aon-taon tadâ' ollèna. Bahkan Preti sampè' ngoca' bahwa Preti kasta alakè Rohit. Saamponna ngèdingngaghi kandhâna binèna sè sanget nyakè'è, Rohit pun ta' kowat sampè' akhèrra nyapcap aèng matana. Saamponna atokar bân Rohit, è dinna' Preti pun langsung entar dâ' romana Tejas kaangghuy acurhat dâ' Tejas tentang masalah ekonomi keluargana. Saamponna ngatèla' Preti bâdâ è dâlem kabâdâ'ân sè ta' patè saè, akhèrra Tejas pun langsung amanfaataghi kasempadhân rèya. Ayu-rayu Preti, tarètan. Preti ayu-rayu kalabân dhunnya sè cè' bânnya'na, sampè' akhèrra Preti pun lulu kèya dâ' Tejas, tarètan. Sedangkan è roma, ternyata Rohit teppa'na nyèyappaghi pesta happy anniversary sè ampon 3 taon, tarètan. Sedangkan è kennengngan laèn, Preti teppa'na jhâ'-panjhâ'ân bân Tejas. Amarghâ Preti ta' ghellem molè, akhèrra Rohit pun bân Anang nyosol dâ' kennengnga lakona, tapè cang-kancana Preti la molè paghellâ'. Rohit pun langsung andi' kacurigaan. Rohit langsung entar dâ' romana Tejas bân yah, katemmo, tarètan, bân Preti sè lè'èrra teppa'na mèra, tarètan. Tapè è dinna' Rohit pun dheng-maghândheng, tarètan, sedangkan Preti ta' sadar bahwa lè'èrra marè èpamèra bân Tejas, sampè' akhèrra Tejas pun aberri' kodhe dâ' Preti, tapè sayang ajiyâ kabbhi la tellat karna Rohit ampon la ngatèla' lè'èrra binèna sè èpamèra bân Tejas. Saamponna Rohit bân Preti la molè, tarètan, è dinna' Rohit bân Preti pun ta' akandhâ sama sakalè. Bahkan Rohit ta' abahas sakalè tentang masalah perselingkuhan sè ampon las-jellas èkalako bân binèna. Arèya kabbhi amarghâ Rohit rèya cè' èstona dâ' binèna. Tapè kadhâggung, tarètan, è dinna' Preti pun langsung acurhat polè dâ' Tejas tentang masalah perselingkuhan rèya. Sè akhèrra Tejas pun nyoro Preti nellak lakèna, bahkan è dinna' Tejas siap narèma Preti apa bâdâna, sampè'-sampè' koncèna romana langsung èbâghi dâ' Preti. È bâkto malem, Preti pun langsung ngajhâk Rohit kaangghuy akandhâ empa' mata. È dinna' arèya kabbhi Preti ngabâlâ bahwa Preti mènta tellak dâ' Rohit, tapè Rohit ta' ghellem, tarètan, sakèng dâlemma èstona Rohit dâ' Preti. Meskipun Preti rèya marè ètemmowa selingkuh, Rohit siap nyepora bân mayu molaè dâri adâ', tapè Preti ta' ghellem bân pagghun mènta tellak dâ' Rohit. È sabbhân arèna Rohit odi' kalabân aèng mata, sedangkan Preti odi' kalabân asapo' dhunnya jhughânan asapo' arta. Tapè alhamdulillah, ternyata Rohit bisa bangkit, ta' ghellem odi' è dâlem kabâdâ'ân nestapa malolo. È dinna' Rohit alako sèyang malem demi bisa maèlang rassa sakè' atèna, sampè' akhèr, tarètan, Rohit pun sèngkat carèta bisa sukses dhâddhi sutradara terkenal bân filmma langsung viral, tarètan. È dinna' Rohit soghi sakalè ngadâ', sè asalla ta' andi' pa-apa, satèya Rohit odi' è dâlem kabâdâ'ân asapo' arta bân dhunnya. Sedhengan è kennengngan laèn, tiba-tiba binèna Tejas dâteng dâri luar negeri. Ternyata Tejas rèya ghi' ta' rosak bân binèna. Saamponna ngatèla' bâdâ rèng binè' laèn è romana, binèna Tejas langsung atanya arèya sapa, bân Tejas pun langsung ajâwâb bahwa ajiyâ coma karyawan biyasa sè teppa'na long-nolongè è romana. Akhèrra tarètan è dinna' Preti langsung èsoro ngala' aèng ènom bân binèna Tejas. Paya ta' paya langsung èangghep dhâddhi pembantu, tarètan, tarètan. Tapè Sinta ta' ghendheng, tarètan. Sinta tao bahwa Preti juwa selingkuhna Tejas. Akhèrra Sinta pun langsung makènga' Tejas bahwa sadhâjâna arta, sadhâjâna dhunnya ajiyâ atas nama Sinta. Dhâddhi Tejas jhâ' cem-macem. और ये जमीन जिस पर तुम्हारे पाँव टिके हैं ना, Akhèrra sèngkat carèta è kadhâggu'eng Sinta pun langsung aghuna'aghi mobil bân ngater Preti kalowar dâri romana sambi aberri' cek sè rajâna 500 juta, kor la Preti rèya ghellem ajhâuwin Tejas. Sabellunna tarètan Preti ta' parcajâ bân Preti ghi' sempet berusaha nelpon Tejas, tapè ternyata telponna Tejas jiyâ ta' aktif alias nomerra Preti èblokir bân Tejas, tarètan. Akhèrra tadâ' pèlèyan laèn polè, Preti pun ngala' cek jiyâ bân langsung èghina'aghi è pèngghir jhâlân bân Sinta. Preti pun langsung molè dâ' romana, tapè sayang ternyata romana jiyâ ampon èjhuwâl dâ' tatangghâna bân Rohit. Sedhengan è kennengngan laèn, Rohit sè teppa'na bâdâ è romana, tiba-tiba Rohit bâdâ sè nelpon bân ngoca' atemmowa bân Rohit. Saampon ètemmonè, ternyata orèng jiyâ Preti, tarètan. È dinna' Preti pun asapora las-mamellas dâ' Rohit, tapè Rohit ta' peduli. Bahkan è dinna' Preti pun ngalèrowaghi Rohit amarghâ lambâ' Rohit ta' alang-lang ketika binèna rèya mènta tellak. Paya ongghu, aselingku dhibi', mènta tellak dhibi', sè kalèro pas kèng lakèna. Teppa' ka rèng binè' apa Preti rè, tarètan. Tapè è dinna' amarghâ Rohit rèya la sanget sakè' atè dâ' Preti, akhèrra Preti pun èosèr dâri romana bân ngoca', "Ta' osa ganggu polè tang kaodi'ân." Akhèrra Preti pun molè è dâlem kabâdâ'ân nangès. Rohit pun nangès kèya, tarètan, karna ternyata Rohit rèya ghi' padâ èsto dâ' Preti. Sampè' akhèrra Preti pun abâli dâ' romana kadhibi' è dâlem kabâdâ'ân sè sanget kasta, tarètan, bân akhèrra film pun tamat.